Oké. Odi, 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 odi mensen. Goeiedag, goeiedag, goeiedag. Odi, odi, odi mensen. Goeiemorgen, goedenavond, goeiedag, goeiemiddag. Ala sma san de a lontu. Mi e bari odi, odi gi ala sama. Ini a nen fu Tata Obia fu Obia, Gado fu Gado, Konfo fu Konfo, Tyiman fu Tyiman. Kabra fu Kabra, Profeti fu Profeti. Mi e bari odi, lespeki, grani nanga ala sakafasi gi ala sama san de a lontu. Èn mi na pikin fu pikin, mi na pikin fu gron, mi na pikin fu busi, mi na pikin fu loktu, mi na pikin fu sabana. Èn mi na pikin fu liba. E bari odi gi ala sama san de a lontu, lespeki nanga grani. Èn mi e bari odi gi ala sama na Sranan, Koroni, Nickerie, Saramacca, Brokopondo, Boven Brokopondo, Sipaliwini, Para. Un alamala dape na Koroni, na tapusei, un ala sma dape, pe un de, ini a busi, ini a watra, pe un de, mi e bari un odi fu dya uit na ini United States of America. Mi e bari alamala, èn mi e bari ala sma na Europa. Ini Amsterdam, Rotterdam, Zwolle, un alamala dape mi e bari odi, lespeki nanga grani. Famiri Van der Veer, famiri Grootvaam, famiri, ala sma dape, odi, odi. Lespeki nanga grani nanga sakafasi, mi e bari un odi pe un de, nanga ala sakafasi, nanga ala lespeki fasi, mensen. Grani, lespeki fu den konfo fu unu, di un de gi unu a krakti, nanga ala sani fu tnapu tide èn kon sidon fu tide fesi na a sani fu taki, fu arki mi èn fu si mi èn yere san mi abi fu tyari kon tide na gi unu. Mi wani taigi unu taki tide wi abi a program a o go abra fa yu e waka doro wan miti wan obiasama. Fosi yu doro na uman obiasama, fa yu e du san yu mus du anga den ala sani. Dan so mi e bari ala sama san ben abi verjaardag, feliciteren, san ben abi verjaardag den afgelopen dagen san pasa, odi, odi. Èn mi e bari den sma dape na ini België, odi, odi, brada Patrick, Kathleen, odi, odi, lespeki fasi anga sakafasi. Èn ala sama san mi no kari nen, mi e bari un alamala odi, odi. Èn un tapu Facebook anga Radio Goyakofo anga YouTube. Mensen op YouTube, efu wan sani no de bun, meki mi sabi, seni kon gi mi, sisa, dan mi kan herstel even, efu mi man herstel en tide. Maar san mi denki, ala sani sa go switi na fasi. Mensen, unu san ben abi verjaardag, mi e taki un, mi e feliciteren un alamala, un prodo, un dansi, un nyan, ala sani san un du. Èn unu san abi sikiwan na oso, unu san e siki na oso, san na ati-oso, mensen, mi e winsi alamala kon esi baka mindri un lobiwan. Èn den wan san tyari den lobiwan kon na sabana, leki a neef fu mi, anga den famiri fu en san de a brakasei, brada, mensen, gecondoleerd, veel sterkte tu ini a libi disi san un libi, un lobiwan. San tan baka, mensen, even. Ya, mensen. Tide na wan moi dei, tide a moi dyaso na United States of America, mi sabi tapu pe un de a moi tu tide tapu a dei disi. Mensen, verleden week un ben abi wan abra wan moi tori, èn tide un abi baka abra wan moi tori, mensen. Un o taki abra fa yu e meki klaar, fa yu e poti yusrefi, fa yu e sabi taki yu mus waka go na wan obiasama. Ma mensen, wan sani mi wani tyari kon baka na fesi. Luku, A grontapu moi, switi, ala sani. Toch mensen. Èn un libisama kan abi en falek moi efu un e libi switi anga lobi nanga unsrefi. Ma san dati no e psa. A e psa heel zelden, kande 20% nomo a e psa taki un e libi, den wan san e libi switi anga densrefi. Pardon. En daarom, son leisi, a no trobi fa a pasi tranga, a no trobi omeni maka yu miti, yu noiti musu gi op èn no du san yu musu du. Èn no frede, bika luku mi o taigi wan sani yere. Ini a libi fu wi libisama, noiti wan sani de gemakkelijk. Efu wi go te na ini a ten san, efu wi luku fa den ingi ben libi, so ingi tan now den libi so, dan yu e si no wan problema yu no abi na ede. Ma zodra wi go e libi ini a fasi fa tra sma, bika na tra sma poti a fasi so, dan yu e go libi wan fasi san abi soso span ede. Dan yu abi ala sortu libisama san e dyarusu tapu ala sortu sani, ala fasi fa yusrefi e go e libi a fasi dati, èn sani e kon na ede fu du ala sortu sani. Ma yu mus sabi wan sani, yu mus prakseri wan sani taki, na nana, na tata, nanga den konfo san yu abi, den musu sorgu taki yu e waka tapu a pasi san yu mus waka. Èn yu leki libisama musu fu bribi tapu den konfo fu yu. Want efu yu no e bribi tapu den konfo fu yu, dan mensen, dan yu abi wan probleem nanga yusrefi, èn dan wan heri dyugu, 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 dyugu o pasa. Èn daarom a de so tu taki libisama, yu abi furu, moro furu takru libisama, takru ati libisama. A no direct takru, ma den sma denki den helemaal tra fasi, èn den moro furu den denki tapu densrefi. Èn libisama, te den kon tapu denki tapu densrefi, den no trobi san den du. Den no trobi san e pasa, den taki mi wani a batra disi èn o tan mi wani a batra disi. Èn dati na wan heri bigi probleem tapu a heri grontapu disi. Èn na so a grontapu disi, den libisama e kiri densrefi, e feni densrefi. Èn wan sani tu mensen, mi o taigi wan sani san e pasa furu, pe te yu e si feti, trobi, altijd e go over makti, over wan trawan, wan teki makti over wan trawan. Èn dan moro bigi trobi san de tapu a grontapu disi mensen, san wi e si san e psa tapu a grontapu, na pe sma e feti, e feti anga densrefi bika disi taki a geloof de moro bun, disi taki a geloof de no bun, ala sortu sani. Ma a moro bigi feti san e tan tapu a grontapu e go over geloof. Geloof. Soso feti. Want ala sma, toch mensen, wani meki moni, wani meki moni gi densrefi èn kon tranga, want den prakseri te den abi moni ala sani kenki, den na makti, den abi makti, den kan du san den wani tapu a grontapu. Ma mensen, a no so a sani de. Helemaal niet. A no so a de srefsrefi mensen. Helemaal niet. Ma dati na denki san wi libisma abi, san wi e prakseri taki te un abi a moni, dan un tranga, dan un e du ala sani san un wani. Ma no, a no de so mensen. Helemaal niet. Helemaal niet. A no so a e waka, a no so a de. Èn dati na wan bigi, bigi probleem san e de mindri unu libisama. Èn daarom mi o taigi unu taki un tan hori a nana tata, tan hori den konfo fu yu, èn bribi tapu den konfo fu yu, bika den na yu, yu na den. Èn te yu e bribi tapu den, dan no wan sani no de san kan tapu yu, san de san yu no man du èn san yu abi ini yusrefi taki yu mus du. Mensen, alles met Facebook, Matsi, fijne dag, odi odi. Yvonne Jong, odi odi, Jaro, odi odi. Sifana, odi odi, Melan, odi odi, Kenneth Ridowa Braga, odi odi, Glad Jacob, odi odi, respeki nanga grani sakafasi mensen. Bar odi gi un alamala san de a lontu, grani, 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 anga den wan san mi no kari nen, odi odi, odi odi, anga lespeki nanga sakafasi mensen. Mensen, wi o taki tide abra fa yu sabi èn fa yu e waka go tapu wan obiasama. Fa yu musu waka èn san yu mus du. Mensen, mi o taigi wan sani. Daarom a de bun toch, èn a arki, èn a bribi, èn lobi, dati na a bigi sani san yu mus abi. Te yu no abi a sani dati, dan yu o waka go na obiaman, èn obiaman, obiasama, o du sonten furu sani san sonten yu no abi fu. Ma solanga yu abi den dri sani disi nanga yu, dan problem no de. Daarom altijd, te yu e si wan sani, te wan konfo tyari wan boskopu kon gi yu, yu mus altijd luku a boskopu fini, èn membre san yu e si te den tyari gwe. Yu mus sabi taki, te mi si a boskopu, mi mus luku fosi na ini mi, na lontu mi, mi bere. A no te yu futu e hati yu, dan yu mus denki direct, ei, na mi vriendin, ei, na sowan sma, na mi buurvrouw du mi. No, noiti yu mus abi wan takru prakseri ini yu ati, te wan sani psa nanga yu buba, nanga yusrefi. Wan meeste geval, sonten, a de so tu taki na yu buba abi wan siki. Ma a de so tu taki, solanga yu abi na a prakseri tiki taki altijd, taki sama e du yu, dan yu abi wan bigi problema nanga yusrefi. Bika yu no man libi wan bun libi, bika altijd o de so taki, yu o denki taki altijd sma e du yu. Efu yu finga e hati, efu yu ai e hati, efu yu ai e krasi, efu yu yesi e krasi, a wan sama du yu. Winsi san pasa ini a bifo nanga yu, of ini a ten now, altijd yu mus luku yusrefi fosi yu abra go na trawan. Want te yu du dati, dan yu abi wan probleem nanga yu konfo, nanga nana tata, omdat san ede, yu no e go raadpleeg yusrefi, yu no e go aksi yusrefi taki, ei, wakti. Kon mi denki even, kon mi luku even, kon mi firi even, san na e psa nanga mi. Wan luku, mi o gi wan sani disi. Luku, te yu wani sabi taki efu wan sani de e dangra yu, toch mensen, yu no abi fu teki a telefoon e bel wan obiasama, yu no abi fu waka go a wan obiasama. Te yu luku yusrefi, èn luku san e psa nanga yu, yu lon go a datra, datra no feni noti. A enigste sani, tu sani yu kan du. Efu yu abi wan keti san yu e weri altijd na yu skin, a no trobi efu na wan, fa den kari en, wan skin keti, te un taki skin, wan konfo keti. A no trobi sortu keti nen, ma a de na yu skin, a keti dati yu lobi èn yu e weri altijd. Yu kan aksi na keti tu. Yu kan teki wan krabasi èn aksi na krabasi. Te yu e aksi a krabasi, na yusrefi yu e aksi, na den konfo fu yu e aksi. Na wan san o doro san o kon poti ensrefi tapu a krabasi èn o taki. Dape yu e si, yu kan si san e psa nanga yu, èn dape yu kan aksi iniwan sani. Dape now, dan efu dati no wroko, dan yu e go aksi den gangawan, den graniwan san de, yu tante, yu mama, yu papa. Taki luku mi nen, daarom mensen, mi o taigi wan sani. Yu noiti mus tapu yu mofo efu wan sani e psa nanga yu. Son leisi a de yu no man go a famiri, dati de trutru. Ma yu musu abi winsi wan ini a bere san yu kan fertrow, san yu kan waka go. Èn daarom a de so frantwortu fu yu leki libisama. Feyanti a no wan bun sani. Trobi a no wan bun sani. Hori sma na ati a no wan bun sani. Yu musu meki yusrefi fri. Daarom a de altijd yu mus abi wan of tu of dri ini a bere. Ma sei pasi dati yu abi bun. Hori bun. Dan te den sani san e miti yu, dan yu kan go na mama of go na tata, na tante, na omu, na neef, na nicht. Taki ei, luku so e psa, so e psa nanga mi, fa a waka, fa a de. Èn un no frede, un no syen taki iniwan sani. San un pasa te yu e opo yu mofo fu taki sani. Ma sonten yu abi mus sabi tu taki yu mus arki bun san yu e yere. Èn go sidon na oso te yu kisi na boskopu fu den, yu go na oso go sidon èn kruderi nanga yusrefi. Want dati na a moro belangrijk sani fu kon sabi san e psa trutru nanga yusrefi. Bika sonten a de so taki a wan pikin sani san e pasa nanga yu. Wan pikin sani, wan krabasi nanga watra e wasi fesi, dan yu de kaba. Daarom a de tru anga bun taki yu musu de krin nanga yusrefi. Yu no mus abi feyanti. A no taki yu no mus abi feyanti, ma yu no mus abi feyanti ini yu ati. San mi e taki, yu no mus teki a sani ini yusrefi, ini yu skin, èn hori en dape. Èn altijd te wan sani de yu o prakseri, ai na dati, ai na so, a no bun. Srefsrefi. Leki fa mi taki abra krabasi nanga keti, san yu kan aksi, toch? Dan yu e du dati, te yu kisi piki fu a sani dati, dan yu e go na waka. Sonten, kande yu no ferstan ala sani, ma krabasi o piki yu tru. Nanga keti. Dan yusrefi, efu yu skin e trobi, efu yu de na Sranan kondre, dan a no a trobi so tu, wiri, winsi a wan wiri poti a watra, winsi a wan aneisi wiri, wan puku wiri, wan kromanti wiri, yu poti srefi, yu go piki srefi, efu yu sabi presi pe den de, poti en, dan yu e begi, dan yu poti yu mofo na en tapu. Sonten sma e prakseri begi na wan bigi sani. Den wortu na wan bigi sani. No. Na leki te yu e so yu e prakseri sani. Na leki so na sani san yu e prakseri. Na so na den wortu dati yu e poti tapu a watra. Na san yu wani yu e poti tapu a watra. Aksi den konfo, aksi Anana Tata, meki a kon seigi na watra gi yu. Meki yu taki san yu mus taki. Daarom mensen, sonten a gersi a tranga. A no tranga. Solanga yu poti yu koko na wan sani fu du, noti no tranga. Solanga yu gi yusrefi na krakti, na a bribi, na lobi fu Anana Tata, dan noti no tranga fu yu fu du yusrefi. Sonten a no ala yu o man du, sonten a no ala yu o man sabi. Dan dati yu e waka go a wan obiasama. Ma bifo yu go, yu abi meki yusrefi ready. Yu mus sabi taki yu musu taki nanga yusrefi bunbun. Yu musu abi na bribi tapu yusrefi nanga den konfo nanga Anana Tata, bika te yu no abi na bribi disi, te yu no abi na lobi yusrefi anga yusrefi, bika luku, yu mus lobi yusrefi, bika efu yu no lobi yusrefi, èn efu yu e prakseri libisama fu kon lobi yu, dan yu abi en verkeerd. Bika sama o prei dati den lobi yu, ma den no lobi yu. Sama o prei dati den firi na skin-ati na ala sani san e pasa nanga yu. Ma a no so. Son sma e taki sani nanga den mofo, ma ini den ati, a no san a de. Son sma e taki, ai, mi lobi fa yu de, mi, no, a no so. Yu no breiti te yu yere den sani dati. A ten san yu mus breiti na te yu e taigi yusrefi, ei, mi lobi misrefi, yo, ei, mi moi, yo, ei, mi disi, dati. Ma yu no mus yere fu trawan, dan yu e taki, ai, so, so, no. Yu mus lobi yusrefi, solanga yu lobi yusrefi, mensen, noti no kan go verkeerd. Want efu yu e arki trawan, yu e teki trawan sani san no fu yusrefi, èn yu e go du, dan dape a heri bigi sani. Want san e pasa dape, yu no e bribi tapu den konfo fu yu. Yu e bribi san trawan e taigi yu. Èn dati no kan waka nanga yu. Daarom mensen, a sani de bun sa dati yu musu wroko tranga tranga na yusrefi. Solanga yu no abi firi fu waka go na wan obiasama, no go. Solanga yu skin srefi, den konfo, den ayoka fu yu no piki taki waka go. Èn winsi wan sama teki taki, ei, go na wan obiasama, No waka dyompo taki ai mi o go, taki ai mi o denki na tori. Te yu e taki denki, yu o denki na tori. Yu musu kon na oso, teki yu krabasi. Dan yu taki nanga yusrefi. Aksi a nana tata. Luku so, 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 so. Luku efu na disi dati e pasa, na mi musu waka go na obiasama. Te yu teki na krabasi nanga yu keti, mensen, dan mi o taigi yu taki san yu o yere dape. Yu no frede, yu no denki taki ai na zomaar disi, zomaar disi. Nee, mensen. Yu mus sabi taki te yu keti e seki gi yu, te yu krabasi e trowe watra gi yu, a no law, a no lei. Omdat de na yu srefi, den bigi sama fu yu srefi e trowe na krabasi, e trowe marki gi meki yu sabi. Dan efu yu no bribi ete tapu dati, dan mensen, winsi te yu waka go na wan obiasama, o no go gi yu srefsrefi, o no waka bun srefsrefi gi yu. Kande bij te yu waka doro dape, toch, dan obiasama disi poti moro wasi yu nanga furu sani san yu no mus wasi. Èn mensen, mi o taigi yu wan sani, toch. Te yu e waka go doro na wan obiasama, yu ai mus go so, go so, go so, luku lontu ala presi. Te a yere a obiaman sa taki san yu e luku so, san yu e luku so si. A sani dati te a obiasama taki a sani dati betekent a man e kibri wan sani gi yu, a man e frede taki yu o si wan sani. No. Yu mus meki yu ai waka lontu lontu fu si san e pasa. Èn daarom mensen, yu mus sabi srefi ini yu ati, ini yu skin, toch, taki san yu e yere, san yu e smeri, èn san yu e si, musu de wan sani dati yu musu hori ini yu èn aksi yusrefi, ei, sani. Yu no abi opo yu mofo fu taki, yu kan taki ini yusrefi. Dan yusrefi o piki yusrefi. Èn solanga yu yere èn firi wan sani, yu mus aksi efu na negatief of efu na positief. San mi e taki disi, efu na bun of efu a no bun. Want wan lo furu sama, toch, te den si sani ini den, te konfo tyari den go a presi si sani, den dyompo èn wani sabi direct, ei, san mi si, fa a sani de, ma sonten, a de so tu taki mensen, na konfo toch, e sori sani san a wani meki yu si, ma no taki taki yu mus opo dyompo go du, no, no, no. A wani meki yu si fa a sani de. Toch? Sonten a de taki yu musu waka. Ma dan yu mus aksi yusrefi, mi musu abi disi, mi musu bai disi, mi musu poti disi a mi skin, mi mus go wasi so wan watra. Pardon, mensen. Èn te yu aksi yusrefi, daarom, no lon go na wan obiasama hesihesi. No lon go na wan obiasama bika yu si so, yu si dede, yu si yorka, yu si kinengre. No. Aksi yusrefi, ei, san na den sani san mi e si? Suma mi si? Èn yu o sabi te yu si, te den tyari go sori, san na ogri èn san no ogri. Na a maniri fa a sani san yu e si, a fasi fa yu e si en, yu skin srefi ini a boskopu, ini a sani san den tyari go si, o sori dape taki, ei, wakti. Wan sani no bun dape o. Wan tru sani no bun dape. Ei no, a sani san mi si, a no sori ogri. Want iniwan sani, wan ogri te a e waka kon, a e waka kon nanga a wan feti, a wan naki, a e luku ogri. Ma te yu si, dan yu si a de rustig, a e snapu rustig of a e luku gewoon, dan yu mus go sabi taki, ei, san na disi baka, efu a ogri, of na san, efu na wan konfo fu mi, of efu na wan sani fu a bere. Konfo e sori yusrefi, te wan konfo fu yu, altijd e sori leki wan mati, wan tante, wan omu, wan opa, wan granma, wan p'pa, ala sortu sani e sori yu. wan bun mati, wan brada, wan sisa. Dan yu mu sabi den sama disi, sonten sonten na konfo fu yusrefi. Son leisi konfo e sori sani lala lala, ma meeste geval konfo e sori sani altijd kibri kibri, dan yu musu go denki. Sanede du dati, mi no sabi. Ma san mi e taigi unu taki, yu mu sabi altijd a difrenti fu bun nanga ogri, ini te den man e tyari yu go. Go si sani. Daarom a huiswerk san yu abi meki fosi yu waka go na wan obiasama, na fu go aksi yusrefi. Te mi e taki aksi yusrefi, dan mi o taigi unu baka a keti nanga krabasi. Maar un mu sabi tu taki, te yu e waka miti den tu sani disi, yu ati mus krin, a boskopu san yu kisi, yu mus bribi na en tapu. San yu o si, yu mus bribi. Want te yu no e bribi, dan yu o go du en, of te yu e degedege, toch mensen, dan yu no abi fu du en. Yu no abi fu du en. Want winsi yu si, want bika wi soso libisama, den poti den ede kaba taki san den wani sabi, san na sani disi kaba. Den poti den ede zodanig taki, mi no trobi san suma e kon taigi mi, a so mi sabi a san de. Sonten sonten a de so taki yu skin, yu e poti yusrefi, a no konfo, ma yu e poti yusrefi so na a fasi disi taki, mi no trobi san suma e kon taigi mi, na san a sani de, bika mi abi a denki. Sonten sonten yu ede kan fruktu yu. Sonten sonten a yorka fu yu kan fromu yu. Bika te yu abi takru ati, te yu abi ati ini yusrefi, te yu abi mandi mandi ini yusrefi, dan yu o si a sani disi, dan yu abi ini yu ede taki a sani, winsi san wan sama kon taigi a sani blaw, yu o taki no, a sani redi, bika mi e si redi, a sani redi, a no blaw. No. Na a problema fu yu, na dati yu no man lusu san de na ini yu kaba. Bika bifo kande, bifo now, sani e pasa nanga yu. Èn sonten sonten te yu skin e trobi yu tutu. Te yu abi famiri sani tutu na yu tapu, ini a bere, dan yu o abi furu negatief e waka o miti yu. Furu, furu, furu. Yu o si furu sani, èn yu o prakseri na san de, ma a no san de. Want bika kande furu e pasa ini a bere, of furu ben de bifo, bifo, toch? San libisama libi so, dan san o kon pasa, yu abi fu de kuru, kuru, srafi, srafi. Wan obiasama wan kan poti yu tapu a pasi. Èn yu mus puru iniwan negatief san de na ini yu. Yu mus lusu ala sani. Yu mus krin yusrefi fu ala negatief san de ini yu. Ini takru ati, ini sani san pasa nanga yu. Fu doro pe yu mus doro. Fu krin yusrefi. Bika efu yu ati no kan krin, efu mandi no man opo, dan wan yere sama taki den mus wasi fyofyo, den mus wasi ograi. A den sani disi. Bika libisama no sabi dati densrefi e meki fyofyo fu densrefi. A no mama e meki fyofyo, a no papa e meki fyofyo wawan. Yu leki libisama e meki fyofyo gi yusrefi sondro dati yu sabi. Èn te a sani dati e pasa nanga yu, dan yu soso problema. Soso dyugudyugu. Bika ala sani san yu du, san yu si o de negatief. Ala sani san yu miti na negatief. Ala sani san e pasa nanga yu na negatief. Èn a sani dati no bun. Yu mus krin yusrefi bun. Yu mus poti ala sani ini wan bigi wan olo, sutu alamala go dape. Want te mi o kon now, te yu o waka go tapu wan obiasama, dan yu o waka nanga a ati dati, nanga denki dati ini yu. Èn te yu go dan yu miti wan fromu obiasama. Te mi taki fromu, wan sama san no abi obia, san e prei abi obia, dan a sama dati o kon taigi rommel. Want sonten sonten na sodra yu opo yu mofo taki nanga wan obiasama, pardon, san abi pikinso sabi, dan a man o si so taki no, a sma disi na zomaar a kon na mi fesi, bika a problema san a abi a de na ensrefi. Want sonten sonten na a problema san de ini yu fesi, ini yusrefi, san yu meki yusrefi, o sori densrefi altijd na fesi. Konfo de a bakasei. Ma na san yu skin, yu yorka o tyari kon, na san yu meki yusrefi, san yorka meki yusrefi. San fyofyo san yu meki yusrefi, o kon na fesi. Èn sonten yu o waka go tapu wan obiasama. Wan tru obiasama, a obiasama o sabi taki, ei, a wan problema dyaso. Dan kande bijna obiasama o no man yepi yu, o taigi taki mi no man yepi yu. Solanga yu no poti yusrefi na a fasi disi, mi no man yepi yu. Yu mus wroko na yusrefi. Èn dati o tyari wan dyugudyugu, dati yu o taki a obiasama no sabi noti. A no man leisi, want mi bigi, mi hei. A no abi sabi, a no doro. Dati na wan problema san de, èn san yu e yere furu anga sama e taki den sani disi, omdati den denki den konfo fu den makti abi furu sani. Ma den no sabi taki a no so a de. A no wan makti, na yu abi wan problema. Yu abi wan fuka san yu meki gi yusrefi. A no a obiasama, na yu. Ma yu o prakseri, ai, a obia no doro. Solanga wan obiaman sidon a bangi na a fasi fa Nana Tata poti en, a no trobi san a suma e waka doro na en fesi. Te a taki anga yu so, te yu wani yu kan teki, te yu wani yu no abi fu teki, dati na yu saki. Yu kan taki san yu wani. Dan dape te yu e opo yu mofo taki sani, dan san e pasa nanga yu? Yu e meki kunu gi yusrefi. Yu e meki fyofyo fu yusrefi. Bika konfo, toch, o altijd seni yu waka go doro miti wan bun obiasama. Ma te yu de anga fromu, yu o go waka anga rommel, yu o go miti anga rommel. Sonten, sonten a no de so. Sonten, sonten, ma te a de trutru nanga yu, dan meeste geval yu o go waka anga rommel. Yu o go miti rommel. Èn dan rommel san yu abi kaba e kon tapu yu moro. Daarom mensen, yu musu wroko tapu yusrefi fosi yu waka go doro wan obiasama. Yu mus taki anga yusrefi. Yu mus kruderi anga yusrefi. Want te yu waka doro na obiasama, yu musu de driekwart ba bun. Tenzij yu abi bun fuka, bun problema anga famiri bere sani, dan yu no man. Sonten, sonten yu kan waka driekwart doro. Sonten, sonten te yu waka èn du san yu abi fu du, a no trobi efu famiri abi sani. Yu mus sabi winsi famiri abi sani san de e trobi yu. Yu mus waka miti anga en. Yu mus go waka miti anga en. Te mi e taki waka miti anga en, yu abi fu go taki, teki krabasi. Go a mindri prasi fu yu, go a fesi a oso doro fu yu, go a ini bak, go a ini kama, winsi pe yu sidon, teki yu krabasi e taki luku. Yu no sabi noti. A yere yu e yere, a kon yu e kon. Efu wan sani de, yu e begi nana, begi tata, begi ala den konfo fu mama sei, fu papa sei. Begi den wan go a sabana, dati no fergiti noiti. Meki den kon taigi yu san e pasa. Ma efu yu ati no krin, efu yu e tyari sani tapu yu ati, efu yu poti yusrefi kaba san e pasa nanga yu, san yu denki taki na so, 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 dan yu abi en verkeerd. Dan a sani srefi san de ini a bere, kande en ben e suku fu meki yu law. Want a sabi ba mi no man feni, a sma disi no man tyari mi, a sma disi no man meki mi sabi noti, a sma disi no kon yepi mi, a sma no du noti nanga mi. You know, brada, fa den kari, brada Orlando, thanks fu a sani disi, mi sa luku fu en later, san na probleem. Maar in elk geval, dan yu toch, te yu abi den sani disi ini yu ati, dan yu mus sabi taki wan probleem, a probleem san de, yu no man lusu en. Èn a sani san o de, o meki yu go na ondro tu. Want sanede, Te yu ben e denki taki mi kan kon dape na yu kon, yu kan opo go luku san e psa, yu no man, bika yu ede fromu. Yu e waka so, e waka so, e waka so, dan a no go. Te yu waka nanga yusrefi, te yu du yu osowroko na yusrefi, e taki nanga yusrefi, èn de krin nanga yusrefi, èn lobi yusrefi, èn fertrow ini yusrefi, dan te yu o waka go na obiasama disi, mensen, fosi yu kmopo na oso, of wan dei na fesi, of wan tu dei na dati, yu mus teki a tori disi taki, ei, fosi mi go na obiasama, meki mi begi 7 dei, meki mi begi 3 dei, dan mi e luku san mi e kisi. Want ini a begi san yu o begi, toch, mensen, dan yu o kisi boskopu. Te yu kisi en boskopu, èn yu e luku san den boskopu e taigi yu, pe den e tyari yu go, so sani, dan van a tori dati yu e go. Sonten, sonten yu no abi fu go srefsrefi. Want efu a konfo kon taigi yu taki, ei, yere no, yu mus nyan wan nyan, yu mus wasi wan watra, yu poti wan tangi. Toch? Èn mi o taigi wan sani ya tutu, mensen, un mus denki a sani disi. Wan konfo a no yu basi. Yu na konfo basi. Èn a konfo na en eigi basi tu. Te mi e taki yu na en eigi basi, a no taki dati yu o de bigi taki of yu o, fa den e taki, of yu o afronten. No, no. Te mi e taki yu na eigi, yu na en basi, taki yu, san yu wani, a musu du, èn o kruderi nanga yu fa a o pasa. A kan taki no, mi no du en. Yu no mag komandi. San mi e taki yu na en eigi basi, daarom mi e taki disi taki yu musu taki nanga konfo san yu wani èn san yu wani sabi. Solanga yu no man du dati, even mensen, pardon. Solanga yu no man kruderi nanga yu konfo, want a no trobi efu yu e si sani, a no trobi efu yu e si, a no trobi efu yu e yere e taki nanga, a no trobi efu yu e bari na yu koko. Winsi a bari na yu koko, a saka gwe, ma yu no man taki nanga en, a no wan bun sani. Yu musu man go fende uit sanede yu no wani taki nanga mi. Sanede yu no wani kon kruderi nanga mi. San na a tori, san e pasa? Te yu no man kisi na piki fu na a konfo disi, toch mensen, ma yu sabi a de, yu sabi a e bari a mi koko, ma a no wani taki nanga mi. Èn yu no sabi. Yu aksi a krabasi, a no wani piki kande. Ma sonten, te yu aksi a krabasi, o piki, o taigi. Yu ferstan? O taigi. Dan te a taigi san yu musu du, want kande bifo, bifo, bifo yu wani ten, a taigi a tori disi. Pardon, san a wani. Ma yu no arki, of yu fergiti, of yu no ben yere, of yu ede ben de wan heri tra presi, wan tra presi, of yu ben du wan heri tra sortu sani nanga yu libi, wan sama kon ini yu libi, dan yu tapu ala den sani disi. Dan now te a e waka kon miti yu baka, dan a e taki. Of te a kon a naki wan klap of a sutu even, dan yu o denki taki, ei, san na disi, san na dati. Dan yu o prakseri, èn efu yu ede fromu, dan yu o prakseri tra sortu sani, dan yu o fromu. Maar un mus sabi taki konfo altijd e tyari boskopu gi yu san mus pasa. Èn sonten, sonten, toch mensen, sama lobi taki, mi no sabi, mi no man membre. Maar yu musu go baka èn denki. Èn go baka èn aksi na konfo pardon di yu no ben poti yu koko fu arki san a e taigi yu. Want a kon a taigi, want ala sani wan konfo e taigi. Ma wi libisama e si en, e libi en na wan sei. Ma dan mi o taigi wan sani. No waka taki mi no sabi, mi no kisi na boskopu. No. Taki mi no man memre. Dan yu go aksi, dan yu go begi pardon. Èn luku efu a kan tyari en kon baka kon gi yu. Te yu kon sabi, ma toch yu no man begrijp san e psa, dan yu e waka go na obiasama. Èn te fosi yu waka go na obiasama, mensen, yu mus sabi taki, ei, één, mi mus begi fu ala sei, fu mma sei, ppa sei, den wan san go na sabana, nana, tata. Te dati pasa, yu e luku san e pasa ini den 3 dei, den 2 dei, 5 dei, fa san yu teki fu poti en na begi. Èn te yu o begi, yu musu de krin anga yusrefi. Yu musu go tapu na du a begi nanga bun ati. Yu ati mus de, èn yusrefi mus de kowru ati. Yu mus de kowru ati, bika solanga yu no de kowru ati anga yusrefi èn de wan anga yusrefi, toch, mensen, yu no man waka. Yu no man waka a pasi dati, bika san ede? Yu ati no de na fa a mus de. Èn efu yu ati no de fa a de, mensen, dan yu abi wan probleem. Dan yu o sidon anga wan lo, wan lo, wan lo, wan lo, wan lo, wan lo probleem, mensen. Èn dati, yu no wani dati pasa nanga yu. Yu no wani den sani dati pasa nanga yu. Want efu den sani dati pasa nanga yu, dan yu abi probleem. Èn dan te yu waka doro na obiasama, mensen, dan yu mus sabi taki yu o go, ma yu o waka go. Mensen, odi, odi, Sonia, Bremi, Ricardo, brada Patrick, fa waka, Twis, fa waka, ala sma dape, Melan, Glide, Kenneth, wi alamala dape, mi no kari nen, odi, odi. Te yu o teki a stapu dati yu o waka go na wan obiasama, mensen, dan yu now toch, te yu o waka kmopo, kmopo na yu oso, dan yu o bari odi gi den konfo fu yu. Dan yu e taigi den baya, wi e go a waka. Ma mi no sabi san mi o go miti, ma mi e begi unu, efu na dati mi mus, a sama dati san mi mus waka go miti, mi miti, dan kon un gwe. Ma efu a no so mi miti, efu a no a sma mi mus miti, mi miti a oso. Want un abi krakti, nana tata, yu abi makti. Un abi makti, wi e si ala sani. Dan no meki mi waka go soso dape. Mi miti a mi oso. Dan luku san yu e go a waka, yu e bigin waka, wan futu, tu futu. Te yu skin piki taki no go, go a oso baka. Te na konfo, te a libi, te yu leki libisama, yu o kan fii taki a yu kan waka go, anga den konfo taki a yu kan waka go. Toch? Want sonten, sonten, winsi kande a no a sama dati mus yepi yu ini san yu abi fu du. Toch kande konfo taigi yu taki yu abi fu waka go, toch? Dan te yu waka go, mensen, toch? Dan yu musu go nanga bun, bun, bun skin, firi, nanga lobi, èn luku san yu e go si. Sonten, sonten yu waka go fesi wan obiasama, yu waka, yu si a man efu yu si a uman sidon, yu no si noti, noti san e taki a wan obia presi. Want sonten, sonten a no a fasi fa a presi e luku. Yu mus luku na a sama san sidon a yu fesi. Èn yu mus luku pe yu o sidon, efu a krin, efu san so. Sonten, sonten a obiasama kande no luku finifini fa a de, bika so, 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 so den kan taki ai. Ma yu no mus luku taki yu no e si wan fraga, yu no e si wan polsu, yu no e si anisa, yu no e si disi, yu no e si pemba. No, yu mus luku na obiasama. Èn aksi yusrefi, ei, baya konfo, nana tata, den wan san ben de bifo, bifo fu mama sei, papa sei, ala konfo, ala obia. Na manu disi of na uma disi mus kon gi mi. Dan te yu aksi yusrefi, dan yu no kisi piki, of yu kisi piki, a dape yu mus meki. Winsi yu no kisi piki, no kisi wan negatief of wan posisi san di de, go sidon. Èn dan yu mus arki san na obiasama e taki, e aksi yu. Want sonten, sonten na soso san obiaman, tan obiasama opo en mofo e taki nanga yu, yu kan sabi direct fa a sidon, fa a bradi, fa a mangri, fa a deki, yu sabi. Te wan obiasama aksi son vragen, dan yu sabi taki son sani wan obiasama no mus aksi yu. Dan yusrefi kan poti a obiasama tapu en presi direct. Taki ei, a sani dati no abi noti te maken san mi kon du. Te yu piki dati, dan yu si a obiasama react wan fasi, du wan fasi, kenki, mandi, dan yu mus sabi, na man san sidon dape, na uma san sidon dape, wan sani no de bun. Want wan obiasama, en ati no musu bron noiti. Te a e sidon nanga obia fu en na yu fesi, no mag ati bron. Na te a e kruderi nanga wan tra konfo, a ati kan, a konfo, a obia ati kan bron. Ma te a de nanga yu leki libisama, leki yorka e taki nanga yu, en ati no kan bron. Sonten, sonten efu ini a kort, ini a luku san yu du, dan a si wan sani san yu du verkeerd, ma a no en srefi leki libisama. Na obia srefi ati o bron tapu yu, ma leki libisama, en ati no bron tapu yu. Èn efu a obia ati bron tapu yu, dati betekent yu du wan sani san yu no musu du, ma a no sani san yu aksi en. Wan sani san yu aksi en, en ati no mag bron. Sonten, sonten, wan sani san yu aksi en kan de tu, yu no mus aksi, yu no mus taki. Want sonten, sonten sma e taki sani nanga den mofo. A sani san a sma lobi taki nanga den mofo taki, ya, ma no mi go teki. Dan o bari. Mi srefi o bari taki yu no mus taki so. Want te yu no go teki, ma san ben go sa ini yu libi kon bigi, fa yu kon bigi, fa yu waka, fa yu famiri waka, yu no sabi. Daarom te sma e taki sani sonten, sonten, wi abi, un mus de fala voorzichtig. A de so sonten, sonten, sama e taki sani nanga den mofo, ma kande den no sabi. Èn efu yu meki sonten, sonten den wortu, taki den wortu disi, altijd go aksi pardon, bika yu hafu. Yu hafu aksi pardon altijd fu sani san yu taki nanga yu mofo. Oké? Te yu waka baka fesi, go doro fesi wan obiaman, dan obiasama, dan yu musu luku fa a sama sidon èn san a e du. Fa a e koti a luku. Efu yu si, bika mi o gi positief nanga negatief fasi. Sonten, sonten yu go fesi wan obiasama, a man sidon, a man weri gewoon wan syatu bruku, wan epi of wat, a dan wan soso borsu so kon de. A sidon, a koti a luku, a no du noti, a just koti a luku gi yu. A kon fu a e taki gewoon, fu a e taki nanga yu gewoon. Yu no prakseri taki, ei, san sama, a sma san e taigi mi a soso law sani. Sonten, sonten obia no abi noti, no abi poti noti, no abi du noti. A kan gewoon e sidon, dan a e koti a luku gi yu. A no te yu si wan obiasama weri ala sortu sani, e meki ala sortu bari of san a e du, a wan obia, a wan trutru obiasama. Te yu go baka fesi wan obiasama, dan yu si a tai en ede, a weri tu bui, dan a sidon. Dan fosi a bigin nanga yu, dan a e bigin gi tori, dan yu si a e bigin dringi, a e dringi sopi, Of a e dringi biri, of a e smoko sigara, of a e smoko sigaret. Fu san bigin nanga yu? Dan a sopi a e dringi, dan den mati de a lontu, ala den handlanga suma dan den e dringi sopi. Want dan yu tyari ala den sani disi go dape fu a kotluku. Dan tori e bigin gi fosi a kotluku. Kande tori gi bijna wan afu yuru fosi a luku bigin koti. Yu mus sabi toch, te yu waka go doro so na fesi wan obiasama, taki wan sani no de bun. Want yu si yu o piki tu taki, ei, wakti. Yu e luku, fo man sidon dape na uku, tu umasma sidon dape, den e dringi, den e smoko sigaret, den e sidon, den e lafu gi tori. A obiaman taki, ei, sidon, sidon, sidon. Wakti, wakti, sidon even, sidon even. Rust even, rust even. Den e si a man e dringi, a sma e dringi. Den man e dringi, den man e gi tori. Dan un kon doro, un taki, ai, kon now. Dan yu mus sabi taki, ei, wan fromu de. Want te yu waka doro fesi wan obiasama, toch? Yu doro na en kampu. A man o bari odi, a man seki yu anu kande, kande a gi yu wan brasa, want yu ben taki nanga en wantu dei a fesi of yu de nanga en kontakti wan heri ten kba. Dan a o gi yu wan brasa of seki yu anu, dan a taki ai kon, o poti yu sidon. Dan a o aksi efu yu ready, ready. Te yu taki ai ready, dan direct ala sani e psa. O bigin direct nanga yu. O no meki yu sidon bijna hafu yuru fu kisi yusrefi so. No, no, no. Want a obia e wakti kba, omen langa kaba meki yu doro fu du a kotluku. Want mi o taigi yu wan sani, te yu o waka doro wan obiasama, a obia ready, ready e wakti yu. Te yu waka doro a obia, dan a skin kaba e wakti. A asi fu en no man sidon rostu rostu, want a obia de a ini skin kaba taki, you know, e wakti, e luku efu yu e kon, efu yu lati pikinso, e luku luku. Want a man, want a sprake toch, mensen. Te yu o go koti wan luku na wan obiasama, dan a obia e bigin meki, e bigin meki a wroko, a fesi e bigin kon, e bigin kon taki e kontakti den konfo fu yu, e taki nanga den konfo fu yu san o pasa èn fa a sani o pasa. Èn a yuru nanga a dei meki kaba nanga den konfo fu yu kaba tu. Taki na sowan ten, sowan ten, sowan yuru yu o doro, ai, yu mus kon yara. Want yu no mus denki taki san mi e taki a dungru. No, a sprake e meki, èn te a sprake meki, mensen, konfo e hori densrefi nanga den, nanga sani. Daarom sonten, sonten te yu si wan obiasama bel yu taki, ei, yere no, yu ben taki yu bo kon sowan dei, ma yere, a no man. A dei san un piki a no man, un o kenki a dei. Bam, bam, bam. Obia nanga konfo fu yu kruderi kaba taki a dei dati no pasa, want mi no man kon. Want a sani de, dati mi no man kon. Dan leki te yu o tyari wan tangi go poti na presi, na presi toch. Na konfo san mus, san aksi fu a tangi. Tori o taki oten anga oten anga so dei anga so yuru a o go poti. A no zomaar den sani dati e psa, mensen. A no zomaar yu e waka doro fesi wan obiaman. Bam, yu e waka bobo. O, a kan de so, son leisi bigi nowtu doro. Dan yu e lon go na wan obiasama. Meestal geval dati a no bun lon go na wan obiasama hesi hesi. Bum! Yu no bel en, yu doro, bam. Efu solanga bigi, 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 bigi nowtu de, te yu taki nowtu, wi e taki ala trobi sani. Dan yu doro fesi na obiasama. Na pasi san yu e waka go doro, fosi yu doro na obiasama, ini a wagi of pe yu de, yu e bigin begi nanga den bigi sama, taki nanga den bigi sama, luku. Baa, mi no sabi san de nanga mi now de, ma mi o go na sowan sma, sowan sama. Mi e aksi den wan fu wan san ben de bifo, bifo. Den konfo, den obia. Un tyari mi go. Wan sani e pasa, mi no sabi, ma mi e go na sowan sama, sowan sama. Dan a obiasama sabi taki ei, wan sama e kon, want a kisi a boskopu fu den konfo. Taki den asi, wan asi e waka kon miti den. Den e waka kon miti en. Te yu doro fesi na obiaman, dan obia sama sabi taki, ah, oké, waka kon. Waka kon fesi a prapisi, waka fu kon, kon go a ini a busi. Of kon snapu dya, kon du so, du so. Kande fosi san so, san bari a yu ede kaba, san de san wan trobi san yu waka kon, want a prakseri a kon prei bigi. Wan meeste geval dati e psa, den kon prei ogri, te enke den de. Dan yu now, toch, te yu waka go na wan obia sama, èn yu koti Aluku, toch. Te yu go a oso, teki yu krabasi baka, teki yu keti baka. Dan yu mus aksi den konfo san yu yere, efu a sa de. Èn efu na yu, a man dati of a uma disi mus du a wroko gi mi. Wan luku, mi o taigi yu wan sani. Ala sani e mopo na yu, san yu wani du. Èn no e mopo na obiaman. Obia sama no kan taigi taki yu musu. Ma yu abi den ten disi san obiaman e taki efu yu no du en, disi o pasa nanga yu, dati o pasa nanga yu, ala den, yu no o libi langa. Te wan obia sama piki wan sama a sani dati, taigi wan sama taki yu no o libi langa, dan a sama dati en teki en na presi fu a nana tata. Want a sani dati is onmogelijk fu taigi wan libisama taki yu no libi langa. We wetiman datra e taki en sonten, sonten e pasa. Want sonten, sonten a wetiman datra taki sonten, sowan sani ini yu bere, sowan sani yu o kaka. Sorry mensen fu a sani dati. Yu o go a sabana. Ma sonten, son leisi en e kon te den taki yu abi tu dei fu libi, yu e libi kande feifi, wan tu wiki langa. Ma a werkelijk ten, den no kan sabi. Èn te wan obia sama taigi yu sowan sani, taki dati o pasa nanga yu te yu no du dati, a wan verkeerd sani. Yu kan taigi a sma taki, sisa, brada, yu mus du a sani, want efu yu no du en, bigi problema kan pasa. Mama problem kan pasa. A kande yu kan libi lasi libi, a kande. Ma yu no taigi a sma taki yu o lasi yu libi. Èn furu sma e du en. Of yu o taigi taki disi o pasa nanga yu, dati o pasa nanga yu. Want sonten, sonten a e sori leki na so o pasa nanga yu, ma a no so. Want yu leki obia o taigi a sma luku, te yu no du disi, kande, a de mogelijk, kande tu dati so kan pasa nanga yu, yu no o dede, ma so kan pasa nanga yu. Ma efu yu abi kiri fodu ini a famiri fu yu, anga yorka, san e de kaba, san e kiri sama, dan kande a kan kon teki yu libi. Kande. Want disi e pasa, a no bigin kba nanga sani disi kba. Sma o taki ya, sanede konfo de so? Na yu libisama poti en so. Na yu meki en so. Èn te yu waka fesi, te yu go a fesi a obia sama, mensen, un mus sabi taki, te den man aksi taki yu mus tyari wan ipi, ipi, ipi dringi waka miti den, toch? Dan yu mus taigi na obia sama taki luku, mi o bai ala den sani. Ma ibri wan sani san yu e gebruik, mi o meki wan aantekening fu en. Èn san tan abra mi e teki tyari go na mi oso. Mi no wani mi abi en. Want a mi moni bai en. Yu mus de clear, clear, clear top anga obiaman. Krin taki na krin libi. Èn yu mus sori a man taki yu no e meki spotu. Want a no tapu strati yu e feni a moni. Want te yu no taki dati, dan kande driekwart den sani san yu tyari go, a man e poti ini en dofo. Of a e tyari en go ini en kamra go poti. Ma te yu de clear anga a man, taigi a man taki luku, ala den sani san yu e teki, ala leisi san yu e waka teki wan sani, mi o luku san yu e teki èn mi o meki wan noti fu en pe yu gebruik en, san yu du anga en, san yu du anga en. Èn ala leisi san yu e teki mi sani, yu mus piki mi. Yu no mus teki mi sani zomaar. Of te yu teki tamara, yu mus kon taigi mi sanede yu teki en, sanede yu du en, san yu du nanga en. A no vrijpostig, a no noti nanga noti, ma lespeki fu a nana tata, lespeki fu den konfo anga mi saka, dan mi musu man sabi san mi e du. Bika na mi moni bai, a no yu moni. Un ferstan? Dati na wan sani san mi wani gi unu fu meki un sabi taki no wan obia sama mus prei yu basi. No wan obia sama mus teki san yu abi èn du san a wani. Want a no denki na yu. Efu sonten yu waka gi wan obia sama èn a e mandi bika yu taigi en dati, dan brada nanga sisa, a man, a sma dati na wan fufuruman. A no tori o wroko e wroko, a wan fufuruman. Want a de fu fufuru yu sani, fu teki yu sani, a no fu en. Un no frede. San a man du nanga yu? San a kan taigi yu? Taigi en gewoon taki no, na mi sani. Mi mag. Na mi recht. Dan so te yu de tapu yu futu tranga, yu toro waka. Yu toro waka, yu mus de krin nanga yusrefi nanga ini sama. Dan ala sani o go na fasi. Na so yu abi fu waka, so yu abi fu waka go miti wan obia sama. So yu abi fu du nanga yusrefi. Mensen, goeiedag, goeiemiddag, goedenavond. Disi ben de a program Akomfo na wi sani. Èn mi e bari un alamala wan bigi odi, grani, lespeki nanga sakafasi, mensen. A so mi kon kba na a program disi. Fa yu e waka, san yu e du fosi yu waka go fesi na wan obia sama. Mensen, efu wan comment, un seni en kon gi mi op. Tijdens a show, a broadcast, mi no man piki unu na fasi, omdat o naki mi trowe san mi e du. Dan mi e aksi unu efu wan sani, un seni en kon gi mi. En mensen, Radio Goya Akomfo de eenmaal 24 uur te beluisteren. En a website na www.akomfo radiostream321.com, mensen, a de tapu mi website, en a de tapu YouTube te zien, mensen. En tapu Facebook, mensen, mi e bari un alamala wan bigi odi tide, ini a nen fu a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Mi e bari un alamala wan bigi odi fu dyaso uit na ini Jersey, na tapu a station disi, mensen, tapu YouTube, Facebook, Radio Goya Akomfo, mensen, tapu alamala, Fenta Boys, alamala pe, mi e bari un alamala wan bigi odi, grani nanga lespeki fu a mensen. Mi e bari odi pe mi de, en mi e taki un gran, gran tangi dati un kon arki na a program Akomfo na wi sani, mensen. En un tan tune fu next week, mensen. Odi, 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 odi. Lespeki nanga grani nanga sakafasi, mensen. Disi ben de Radio Guyaba. No, Radio Goya Akomfo, mensen. Lespeki nanga sakafasi. Mi e bari un odi dyaso tapu a dei disi, mensen. Oh. Odi, odi, odi.